Модӕ йӕ хонынц. Чи французаг ӕмӕ италиаг модӕйы домӕнтӕ хынцгӕ йӕхимӕ зилы, чи та нӕ. Алы рӕстӕджы дӕр уыд, уӕлӕдарӕсыл чи фӕзыны, ахӕм ногдзинӕдтӕ. Ӕмӕ уӕд чи скъуыд хӕлафы цӕуы, чи гом фӕсонтимӕ, чи та иннӕрдӕм, йӕ буар бамбӕхсы, йӕ цӕппузыртӕ та суанг йӕ хъуырмӕ сӕхгӕны. Фӕстаг рӕстӕг парахат кӕны национ модӕтӕ. Бирӕтӕ ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ фӕзмынц сӕ хистӕрты. Цӕмӕй, ууыл бирӕ дзурӕн ис. Ацы хатт бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕсыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы программӕйы фӕлгӕты телевизормӕ кӕсджытӕн ис хъӕлӕс кӕныны фадат. Знон, абон ӕмӕ эфиры рӕстӕг алкӕй бон дӕр у хъӕлӕсгӕнгӕйӕ йӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын ӕмӕ дзуапп раттын. Ирон хӕдон ӕмӕ национ уӕлӕдарӕс ӕрвылбоны дзаума сты ӕви мода? Кӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс ӕрвылбоны дзаумӕттӕ хъуамӕ уой, уӕд цыбыр номыр 5 5 33-мӕ арвитут хъусынгӕнинаг Ир-иу. Кӕд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс модӕмӕ гӕсгӕ дарынц ӕмӕ райсбавӕрды уӕлӕдарӕс у, уӕд цыбыр номыр 5 5 33-мӕ арвит хъусынгӕнинаг Ир-2. Цалынмӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хъӕлӕс кӕной ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой нӕ ныхасмӕ, уӕдмӕ уал ӕз базонгӕ кӕндзынӕн нӕ уазджытимӕ. Абон нӕ уазджытӕ сты ӕхсӕнадон организаци Иудзинады уӕнг Фӕрниаты Эльбрус ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕртты номӕй ныхасы бар ӕрхауд Фардзинты Асланӕн. Алы боны гас нӕм цӕут. Изӕртӕ хорз. Ӕрдӕбон темӕмӕ уӕхӕдӕг байхъуыстат ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, афтӕ уал уӕлӕнгай ӕмӕ цыбыр дзуапп. Ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс модӕйы фӕзынд у ӕви нӕ фыдӕлты ӕрхъуыды кодтам? Нӕ фыдӕлты ӕрхъуыды кодтам, уый бӕгуыдӕр. Модӕйы не схондзынӕн, мӕ цӕсгом дӕр нӕ хъӕц. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы диссаджы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уый ныууагътой хӕдон, куырӕт, цухъхъатӕ, нымӕт, уӕдӕ кӕрц, худ дарӕс кой нӕ кӕнын уый. Ӕмӕ хӕдони ахӕм ахсджиаг уыдис, ӕмӕ фыццаг-фыццаг сывӕллоныл-иу хӕдон куы рбакодтой, хиодӕй фӕстӕмӕ йӕ хуыдтой лӕппу. Ӕртӕдзыд лӕппуйы хуыдтой кувӕндоны бынмӕ. Ӕмӕ йыл фыццаг хатт та лӕппуйы хӕдон кӕд скодтой? Ӕмӕ йӕ куы зӕгъын, Хиосы хӕдон уыдис фыццаг конд Хиоде уӕлӕ. Ӕртӕаздзыдӕй. Ӕртӕаздзыдӕй ӕмӕ-иу ӕй бакодтой дзуары бынмӕ, иумӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй ӕртӕ дзыхонтӕй бафӕдзӕхстой, ӕмӕ йодӕй фӕстӕмӕ хаста лӕппуйы ном. Аслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Модӕ у ӕви адӕмы зондахастӕй? Ӕмӕ нӕ хистӕр рӕстытӕ дзуры, фӕлӕ ныртӕккӕйы ӕрыгон кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕххӕст не мбарынц, модӕ у ӕви фыдӕлтӕй баззад. Ӕмӕ фылдӕр кӕстӕр фӕлтӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд модӕ, афтӕ хӕссынц уыцы хӕдон. Мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Ома йыл цы нысаниуӕгтӕ вӕййы Хуыцауы ӕртӕ цӕссыджы ӕмӕ ӕндӕр амонӕнтӕ, уый дӕр нӕ зонынц. Рӕсугъд у, зӕгъгӕ, цӕуыл скодтой ӕмӕ ӕндӕр ницы. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕппузыр дӕр цыдӕр нысан кӕны, нӕ? Куыд конд у, уымӕ гӕсгӕ. Куыд хуыд у, уый дӕр нысан кӕны Эльбрус рӕстытӕ дзурын, нӕ? Раст зӕгъыс, уый тынг раст зӕгъыс. Сывӕллонӕн-иу хӕрхатыр бакӕнут, фӕлӕ мӕнӕ зӕронд адӕмӕй куыд хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ хӕдонӕн цӕппӕртӕ иу цы скодтой, уыртӕ ӕнцон кӕнӕн куыд уа, йӕ конд дӕр уый. Ме фӕдзӕхсгӕ кодтой. Махмӕ нӕ фыдӕлтӕ кодтой фӕдзӕхсгӕ дарӕсыл дӕр, хӕдзары дзаума, уӕлӕдарӕсӕй уӕлдай хӕдзары дзаумайыл дӕр. Бахатыр кӕнут, мӕнӕ цыргъаг исты радтай сывӕллонӕн йӕ къухмӕ, уӕддӕр ӕй фӕдзӕхсгӕ кодтой, ӕртӕ кӕрдзынӕй йӕ фӕдзӕхсгӕ кодтой. Хер усгур лӕппу фтӕсаздзыд, уый цухъхъаты рӕсугъд лӕппу мӕнӕ Асланы хуызӕн, бакӕс ма йӕм, саджы фисынтыл амад лӕппу. Хёй-иу ӕфтӕсаздзыдӕй фӕдзӕхстой цӕвӕгыл. Хосгӕрстмӕ, уӕдӕ ӕмӕ афтӕ хонынц цыргъаг фӕдзӕхсӕг фӕдзӕхсӕн дзуар кувӕн бынат. Ӕмӕ-иу ӕм бакастысты йӕ уӕнгты, йӕ уӕнгтӕм йе стӕгдар-иу кӕд сфидар и, уӕд-иу ын радтой цӕвӕг йӕ къухмӕ ӕмӕ табуафси фыццаг уис-иу комбӕсты рахаста уый. Ӕмӕ уӕлӕдарӕс дӕр йӕ уӕлӕ афтӕмӕй. Нымӕтхуд ӕмӕ Ёс хӕдон. Ер кӕд ирон хӕдоныл ӕмӕ фӕдзӕхсыныл райдыдтам дзурӕм, уӕд ма мӕм ахӕм фарст дӕр фӕзынд. Ирон хӕдоны хуызтӕ дӕр алыхуызон сты, нӕ? Алыхуызон сты. Иутӕ дзы цины хъуыддагмӕ кӕнӕм, иннӕтӕ ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс, кӕйдӕр та Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ хъыг рӕстӕг. Хъыг рӕстӕг. Уӕд ныр афтӕ уыциухуызон цӕмӕн сты? Куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, херцахуыйгӕ чи кӕны, уыдон гыццыл рӕдигӕ кӕнынц уыцы хабарӕй, ӕмӕ йын йӕ хуызмӕ кӕсын хъӕуы. Йӕ мардмӕ цӕуӕг адӕймаг хӕдон нӕ кӕнгӕ нӕ уыдзӕнис. Мӕ урс хӕдоны куы бацӕуа, уый нӕ фидаугӕ у. Афтӕ нӕу? Фӕлӕ иугӕр кӕд мӕнӕ Аслан ӕртӕдзыхонимӕ цӕуы сӕ кувӕндонмӕ, фӕрдзинтӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕд, уӕд урс хӕдонӕн нӕ скӕнгӕ нӕй. Нымӕт худ урс хӕдонмӕ бацыди, ӕцӕг цыбырдыс нӕ даргъдыстӕ. Аслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Раст зӕгъын, раст куы зӕгъон, ӕдӕй нӕ зыдтай. Нӕ зыдтон. Цыппар мыл 20 аз цӕуы ӕмӕ йӕ нӕ зыдтон. Къорд куыд дих кӕй кӕнынц хӕдӕттӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ иууылдӕр иухуызӕн сты ныртӕккӕ уыцы хӕдӕттӕ. Дӕуӕн ис ирон хӕдон? Нӕй мын. Цӕуыннӕ? Цӕуыннӕ куы зӕгъон, уӕд аргъӕй зынаргъ у ныртӕккӕ уыцы урс хӕдон, уыцы ирон хӕдон. Ӕмӕ йӕ се ппӕтӕн йӕ бон нӕу балхӕнын алы адӕймагӕн. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы 5 мины. Ӕргътыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ кӕд ирон хӕдоны кондыл райдыдтаем дзурын ӕмӕ йӕ хуызтыл, уӕд сӕ куыд саив кӕнынц, уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр нысаниуӕг уыди, нӕ? Ӕрдӕбонӕй загътон Хуыцауы ӕртӕ цӕссыджы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма ныр парахат кӕнынц канд ирон хӕдӕттӕ нӕ, фӕлӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс ӕмӕ ма суанг чызджытӕ дӕр кӕнын райдыдтой ирон хӕдон дӕр ӕмӕ аивгонд сылгоймаджы уӕлӕдарӕс. Федтат, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмты, нӕ? Уый уӕм раст кӕсы, йе чызг нӕлгоймаджы ирон хӕдон куы скӕны, уӕд? Ма хатыр бакӕнут, Жанна, нӕ рагфыдӕлтӕ ӕмӕ уыцы чызг, чызг хӕдон кодта, уый бӕгуыдӕр. Кодта. Кодта. Ӕртӕ чызгыл куы сӕххӕст ис, хиодӕй рӕстӕй бӕрӕгбон афтӕ хонынц. Ӕртӕккӕ тынг ферох кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йой вӕййы фыццаг Мыкалгабырты боны тӕргӕйтты мӕйы. Ома, ӕгӕр мӕнӕ чи нӕм хъусы, уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ не мбарынц, цы ныхӕстӕ кӕнӕн, уый. Мӕ сын ӕй зӕгъон, Мыкалгабырты бон уый у цыппӕрӕм бон. Тӕргӕйтты мӕй уый мӕнӕ мартъи мӕй кӕй хонут, уый. Ӕмӕ йод уыцы мӕй та у сылгоймаг фӕдзӕхсӕн дуне сфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцауы. Ӕмӕ ӕртӕдзыдзыд чызг бакӕнынц уырдӕм, бафӕдзӕхсынц ӕй хӕстӕг дзуары бынмӕ, фӕдзӕхсгӕ кӕнынц. Чызгӕн кӕхц нӕ хӕссынц, фӕлӕ фӕдзӕхсгӕ кӕны дзуары. Цыфӕнды хъуыддаг куы кӕнай, дӕуыл цыфӕнды куы скӕнай, уӕддӕр ӕй фӕдзӕхсын хъӕуы. Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Ӕмӕ уый куыд кӕнгӕ у, мӕнӕ ма йӕ кӕстӕртӕн дӕр бацамонут, та ма уыдон дӕр фӕзмдзысты ӕмӕ хистӕры бафӕрс ӕмӕ дзы зонд Йӕ хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ сывӕллон сывӕллоны ном хӕссы ӕртӕ азмӕты. Ӕртӕ азмӕты хъомыл кӕны йӕ мады хъӕбысы, йӕ мады хсырӕй, хсыримӕ базоны мадӕлон ӕвзаг. Ӕвзагӕн йӕ ном афтӕ цӕмӕ хонынц ирон ӕвзагӕн? Мадӕлон ӕвзаг. Мадӕй йӕ базоны. Ӕмӕ йыл ӕртӕ азы куы схӕст вӕййы, уӕд та йыл уӕд фыццаг уӕлӕдарӕс скӕнынц. Фыццагыл уӕлӕдарӕс скӕнынц. Хатыр бакӕнут, фӕлӕ уырыссаг ӕвзагмӕ кӕй рахиздзынӕн, уый бахатыр мын кӕнут ӕрмӕстдӕр иунӕг ныхасӕй. Социальное определение, социальный статус. Сывӕллон фыццаг бон о, фыццаг бонӕй райгуырдӕй ӕртӕ сывӕллон ном хӕссы ӕртӕ азӕй 10 азмӕты, хъомылад 10 азӕй 17 азмӕ та фӕсивӕд. Чызг дӕр ӕмӕ лӕппу дӕр. Ома ӕмбӕлы. Ӕмбӕлы, табуафси. Уӕдӕ уӕд йе рчызджытӕ сӕ къабатыл канд орнамент нӕ, фӕлӕ бӕрцытӕ куы сныв кӕнынц, басылыхъ куы бабӕттынц, уый та дӕм куыд кӕсы? Ӕмӕ уыдон фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ театрты кафгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд уый уыцы хабар. Йер мӕнӕ орнамент кӕй схуыдта ӕртӕккӕ, уый та нывӕфтыд хонынц иронау, нывӕфтыд. Ӕмӕ уыцы нывӕфтыд вӕрдтой хӕдоныл дӕр, чындзӕн йӕ худыл дӕр, зонут ӕй, куыд фӕкӕнынц. Цӕст цӕмӕй ма ӕййафа, тынгдӕр уый тыххӕй. Дарддӕр афтӕ, бахатыр кӕнут, фӕлӕ ма хӕдзары фос бӕхыл дӕр, стуртӕттыл дӕр вӕргӕ кодтой уыцы нывӕфтыд. Ома уый мах у. Нӕ хъӕбул, уӕд та уый та мах йӕ уыцы бинонтӕй. Ды ирон нывӕфтыдтӕ уарзыс? Ӕз ма ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, мӕнӕ сылгоймӕгты кой кӕнын райдыдтам. Ӕвӕццӕгӕн ӕй не мбарынц ныртӕккӕйы чызджытӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр, уый цы хӕссы, цы нысан хӕссынц, уыцы орнаменттӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фылдӕр дарынц рӕсугъды тыххӕй. Ирон дӕн, мӕнӕ ӕз ирон чызг дӕн, цухъайӕ ӕрхуыстӕм ыл ис, мӕ къабайыл дӕр, хӕдон дӕр, лӕппуйы хӕдон дӕр дарын. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон, сылгоймӕгтӕ дӕр дардтой лӕппуйы хӕдӕттӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дардтой. Ома уый раджы уыди, ныр та куы феныс, ахӕм Ныртӕккӕ та уый фӕзынд, уӕд фылдӕр разы дӕ? модӕ у. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы. Ахӕм хуызы уӕлӕдарӕс чызджытӕ сӕ уӕлӕ куы скӕнынц, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Цӕуы, о. Ӕмӕ кӕд дӕ ӕркӕсыс, фӕсивӕды зӕрдӕмӕ цӕуы, ды та афтӕ зӕгъыс, чызджытӕн бынтон не мбӕлы, зӕгъгӕ. Не мбӕлы. Уӕд куыд растдӕр у? Растдӕр афтӕ у, чызгӕн къаба ӕмбӕлы ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнӕд. Ӕмӕ кӕд Сӕ миййаг къабатыл дӕр вӕййы уыцы йедтӕ орнаменттӕ сӕ къабатыл дӕр сӕ кӕнынц, хӕдӕттыл дӕр сӕ кӕнынц. Нывӕфтыдты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма бӕрцтеттӕ куы сныв кӕнынц ӕмӕ куы скӕнынц. Бӕрцыл нӕй кӕнӕн, бӕрц уый нӕлгоймагӕн. Куыд, куыд скӕна Бӕрц уӕвгӕ кӕд ӕмбарынц, уӕд мӕ нӕ зонын. Мӕ ныхас ууыл у. Фӕлӕ йе ркӕстӕртӕ зӕгъынц, уый рӕсугъд у, уадз ӕмӕ сӕ дара. На, бынтон афтӕ нӕ, фӕлӕ нывӕфтыд куы кӕна йӕ къаба, уӕд ницы кӕны, ома мӕнӕ орнамент кӕй хоныс. Уый тынг рӕсугъд у чызджытӕн, уый бӕгуыдӕр. Фӕлӕ бӕрцтеттӕ сныв кӕн, уый кӕдӕм уый нӕ хъӕуы, цӕй. Уымӕ дын зӕгъын, Уымӕ нӕ фыдӕлтӕ сылгоймагӕн дӕр аргъ кодтой, нӕлгоймагӕн дӕр аргъ кодтой, ме рдӕбон куы загътон, сывӕллонӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр кӕцы ӕхсӕнадоны уыдис йӕхи бынат, йӕ кады бынат. Ӕгады бынат нӕ, фӕлӕ кады бынат. Ме мӕнӕ Аслан куыд зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн ме се ппӕт не мбарынц. Не мбарынц, ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕниккой. Гъер куыд зӕгъон, чи зоны мӕ йыл бӕрцыдӕ дӕр фидауы уыцы чызгыл. Рӕсугъд ӕр бахатыр кӕнут куыннӕ, фидаугӕ сыл куыннӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ ӕмбӕлгӕ нӕ кӕны. Йӕ нысан Аивта. ӕндӕр хабар у. Нӕлгоймагмӕ сылгоймаг хъуамӕ иртасгӕ кӕнӕм. Ӕгӕр седыстӕм, куыд зӕгъон, ома Сымхӕццӕ, нӕ? Схӕццӕ стӕм тынг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды фадат дын ис ирон хӕдон равзарын, Аслан, кӕстӕрты фӕрсын. Уӕд ыл ды цы сныв кӕнис ӕмӕ цӕмӕн? Ай. Уӕддӕр зоныс нывӕфтыдтӕ, цы нысан кӕнынц, ахуыр кӕныс дӕхи? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уырыссагау Три слезы Бога чи хуыйны, йоцы нывыл скӕнин. Ӕмӕ йӕ зӕгъгӕ, ӕз цӕмӕндӕр афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕ ӕнӕнывтӕй. Хуымӕтӕг, ирон хуыд, ирон хӕдон, ӕнӕнывӕфтыдтӕй. Ӕрыгон лӕппу дӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уарзын. Ӕмӕ йӕ афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, уӕлдайдӕр та ӕрыгон адӕймаг йӕ уӕлӕ ирон дзаума куы скӕны, цухъа, разгӕмттӕ, хӕдон, куырӕт ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд йӕ конд дӕр аивы, йӕхи ӕндӕрхуызон дарын райдайы, йӕ ныхасы хъӕд дӕр аивы, йӕ цыд дӕр, ома адӕймаг бынтондӕр фӕивы. Ирон, ирондзинад йӕ дадзинты тынгдӕр ӕнхъӕвзын райдайы. Бӕгуыдӕр раст. Ды йӕ дӕхиуыл банкъарыс? Ой, куыд дын зӕгъон, Жанна, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ о. Уӕддӕр лӕг йӕхи фӕхаты цӕг ирон лӕгӕй. Ёй уӕддӕр нӕ фыдӕлтӕй баззадысты, ёсы дзаума дӕр, ёсы хӕдон дӕр ӕмӕ ныртӕккӕйы ӕрыгон кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдонӕй арӕх нӕ кӕнынц. Уӕддӕр рӕсугъдгӕйӕ алы адӕймагмӕ дӕр нӕй, алы бонӕй нӕ дарынц. Ӕмӕ йӕ лӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уӕлӕ куы скӕны, уӕд йӕхи цӕг ирон лӕгӕй рахаты. Ӕмӕ зӕгъгӕ, йӕ фадат уаид, уӕд алы бон дӕр ис ахӕм уӕлӕдарӕс? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ. Цӕуыннӕ? Мага, алы бон иу уӕлӕдарӕс. На, йӕ хуызтӕй, на, йӕ алы хъуымӕцтӕй конд уӕд. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон ахӕм гыццыл хинӕйдзаг фарста. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ ирон уӕлӕдарӕс дӕ уӕлӕ куы скӕнай, уӕд дӕхи ӕндӕрхуызон дарын хъӕуы. Цы дзаума дын уый кӕд хъуамӕ ма фӕчъизи кӕнай? Ӕмӕ кӕд уымӕн нӕ фӕнды бирӕты алы бон дарын уыцы дарӕс? Ӕвӕццӕгӕн, зын у. Хиуыл хӕцын зын у? Алы бон хиуыл хӕцын. Ӕвӕццӕгӕн ма уыцы хӕдон дӕ уӕлӕ куы скӕнай, уӕд куыд загътай, дӕхи дӕр ӕндӕрхуызон дарын хъӕуы. Дӕ ныхасы хъӕд дӕр хъуамӕ ӕндӕрхуызӕн уа, ӕцӕг ирон лӕджы хуызӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕцы ӕрыгон лӕппуйӕн дӕр ӕмӕ чызгӕн дӕр йӕ бон афтӕ не суыдзӕнис, ӕмӕ алы бон йӕхиуыл хъӕддых фӕхӕца ӕмӕ Ӕмӕ та ногӕй фарст, ӕрвылбоны царды цы дӕ? Ирон хӕдоны тынг аивыс, ома царды куы уай, уӕздан, хиуылхӕцгӕ, коммӕгӕс, цумайӕн бӕззыс, нӕ? Уӕд дӕ хӕдон тынг нӕ бахъыгдардзӕн. Цы дӕ, уымӕй баззадтӕ. Цы дӕ, уымӕй баззайдзӕн, Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ де уӕнгтӕ рӕсугъддӕр дардзӕн, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй дыл фидауа. Мой дӕр фидаугӕ Рӕдийын? Рӕдийгӕ нӕ кӕныс, Куыд фӕлӕ дӕм кӕсы, цӕуыннӕ? хӕдон дардӕн йе гъдау афтӕ у фыдӕлты фарнмӕ гӕсгӕ. Хӕдон махмӕ цыбырдыс нӕ дардтой, даргъдыс. Даргъ. Ӕмӕ уыцы хӕдоны сӕрдыгонд бон зианы фынгмӕ бацӕуай, йе рмӕ ныхас зианы загътон, нӕ? Зианы фынгмӕ, йе цины фынгмӕ. Уӕд дӕ дарын хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыцы фынгыл. Йӕ мӕ карӕн адӕймаг ныв не скӕндзӕни. Ӕрыгон лӕппуйӕн фидауы, уый бӕгуыдӕр ницы зӕгъын. Фӕлӕ мӕ карӕн адӕймаг ӕмӕ уыцы хӕдоны мидӕг куы уай, уӕд хатыр бакӕнут фынгы уӕлхъус бадгӕйӕ, хатыр бакӕнут, рӕмбыныкъӕдз ӕрӕвӕрӕн нӕй. Ӕмбарут ӕй уӕхӕдӕг. Мӕн афтӕмӕй дарддӕр къухтӕ бавӕрӕн фынгмӕ нӕй. Хиуыл хӕцы адӕймаг, нӕ? Сылгоймаджы цурты рацӕйцыдтӕ, уӕддӕр дӕхи ӕмбары, дӕ уӕртӕ ирон лӕг рацӕуы, зӕгъгӕ. Дарыс уый, куы йӕ загътон, ӕрдӕбон нывӕфтыд, уый уый тыххӕй ома дӕ цӕсгоммӕ де гъдау. Мӕ домӕй дӕр ӕмбаргӕ кӕнынц. Ӕмбаргӕ. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ Ермана ӕртӕккӕ куыд амоныс, Эльбрус, афтӕ бирӕтӕ амонынц кӕстӕртӕн, цы, куыд, кӕцӕй ӕмӕ кӕдӕм? Уый ӕнцон ӕмбарӕн куы у, куыд ӕй зӕгъон. Кӕстӕр фӕсивӕд, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ӕртӕккӕ цы цӕуы, уый кӕстӕр фӕсивӕд, уыцы хабармӕ ахӕм ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, раздӕхтысты, зӕгъгӕ, уый уыцы хабары мидӕг нӕй зӕгъӕн. Фӕлӕ сӕ хъус кӕй ӕрдардтой ирон ӕгъдаумӕ, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр тынг цӕуы. Ӕхсызгон. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ бӕрцытӕ дӕр куы скӕнынц, уӕддӕр мӕ ӕхсызгон мын у, ирон дарӕсы кӕй сты. Ӕмӕ йӕм йӕ дыууӕ цӕстмӕ кӕсдзынӕ, мӕнӕ иронау дӕм сдзурдзӕни, зӕгъгӕ. Уый та бынтон ӕхсызгон у. Хатыр бакӕ, фӕлӕ ахӕм адӕймагыл фембӕлдтӕн ӕмӕ йӕ гыццыл сывӕллон ӕртадздзыд йӕ фӕстӕ йӕм сахары мидӕг ӕмӕ йӕм фӕзылди ӕмӕ йӕм иронау дзуры, тагъддӕр ма рауай, зӕгъгӕ. Йемӕ мӕ бахатыр кӕнут, мӕнӕ цыма цӕгӕйдӕр Ирыстон адӕммӕ бахаудтӕн, афтӕ. Ир сахары мидӕг уыцы ныхас фехъус. Мӕ ӕргуыбыр кодтон нӕ ӕмӕ уыцы гыццыл сывӕллон ахъӕбыс кодтон. Мӕ зӕн дзӕбӕхӕй схъомыл уӕд, бахатыр кӕ, кӕд зӕгъгӕнӕн и гыццыл ма фӕлӕуу, мӕ йын уӕртӕ иу плиткӕ уӕддӕр балхӕнон. Ну, ерӕй куыд зӕгъон, иронау плиткӕ мӕ плиткӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр йӕ ныййарджытӕн бузныг зӕгъын Уый бӕгуыдӕр, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд сылгоймаг, зонгӕ дӕр нӕ бакодтон, фӕлӕ хатырмӕ бакӕнӕт сылгоймӕгтӕ, дӕ сывӕллонмӕ цы взагӕй дзурай, уый дӕ бар дӕхи у. Зонын ӕй уырыссаг ӕвзаг, зонынц, зонын ӕй французаг ӕвзӕгтӕ, ӕндӕр ӕвзӕгтӕ, зонын ӕй, фӕлӕ уал ын мадӕлон ад бамбарын кӕ. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, уӕхӕдӕг ӕй зонут, телевизион эфиры ӕнӕрекламон рекламӕйӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр минут рекламӕмӕ бакӕсӕм, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Ногӕй та сты кӕсут программӕмӕ хистӕр кӕстӕр ӕмӕ куыд зонут, афтӕмӕй уӕ бон у эфиры рӕстӕг схъӕлӕс кӕнын ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын. Ирон хӕдон ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс у ӕви мода? Кӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс у, уӕд цыбыр хъусынгӕнинаг арвитут цыбыр номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ арвитут хъусынгӕнинаг Ир-иу. Кӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс модӕйы фӕзынд у, уӕд та цыбыр номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ арвитут хъусынгӕнинаг Ир-дыууӕ. Базонгӕ уӕ кодтон нӕ уазджытимӕ дӕр Фӕрниаты Эльбрус ӕмӕ Фарзинты Аслан. Ныхас кӕнӕм национ уӕлӕдарӕсыл. Хорз у ӕви нӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ дарынц ӕви нӕ, стӕй зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ арӕх ӕмӕ къухы цӕуы нӕ нӕ? Нӕ программӕйы райдиан дӕр ӕй бафарстон ӕмӕ дзырдтон, кӕд ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс у, Эльбрус, афтӕ нӕ зӕгъыс, ирон хӕдон уыд ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс, уӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс цӕуыннӕ у? Цӕуыннӕ йӕ дарӕм алы бон дӕр? Йе рдӕуӕн ис хӕдон, Эльбрус? Ис, фӕлӕ дзы нал цӕуын уыцы хӕдоны хатырӕй мын бакӕнӕт, мӕнӕн ӕм чи хъусы, уыдон, фӕлӕ йӕ хабар цӕй мидӕг ис. Гыццыл ярыст рӕсугъд у, йе рмӕкарӕн адӕймаг нывтимӕ нал скӕндзӕни нывӕфтыд, уый ма йӕ цӕмӕ хъӕуы. Фӕлӕ ӕргътӕ уыдон гыццыл нывылдӕр куы уаиккой, Бынтон зынаргъ куыннӕ уой, фӕлӕ афтӕ... Гыццыл мӕм гӕсгӕ уый фӕлмӕн загътай. Ахӕм хӕст кӕнын цыма алкӕй къухы не фтынц. Аслан, ды дӕр цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ. Фӕлмӕн зӕгъын загъта Эльбрус сӕргъты тыххӕй ӕнӕмӕнг зынаргъ сты уыцы хӕдӕттӕ. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр кӕстӕр фӕлтӕр дӕр, хистӕр фӕлтӕр дӕр сӕ ӕлхӕнынц сӕхицӕн ӕмӕ кӕд бирӕты фӕнды сӕ балхӕнын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къухы не фты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ адӕм фӕндид, цӕмӕй сын сӕргътыл гыццыл ӕрхӕцой, цӕмӕй Ирыстоны адӕмы фылдӕр балхӕной схӕдӕттӕ ӕмӕ фылдӕрӕй уӕм ахӕм рӕсугъд ирон адӕмы хуызӕн. Ирон адӕмы хуызӕн. Ацы программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕ ме мкусджытӕ ӕрзылдысты горӕты уынгтыл ӕмӕ бафарстой цӕрджыты, уарзынц ирон хӕдон ӕмӕ сӕм цавӕр цӕстӕнгас ис национ хуызы конд уӕлӕдарӕсмӕ, уымӕн. Ӕмӕ ма сӕм байхъусӕм, кӕддӕра цавӕр хъуыдытыл хӕст сты. Ирон хӕдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ёй нӕ фыдӕлтӕй нӕ баззади. Тынг дзӕбӕх у, тынг аив у. Рӕсугъд у. Тынг нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ирон адӕмы ӕвдисы цы дзаумӕттӕ цыдысты раздӕр йӕ историйӕ, ирон адӕмы историйӕ. Ау, ёй тынг аив дзаума у, цӕуылнӕ хъуамӕ дарой? Бамбарын кӕнон, фӕстаг рӕстӕг ирон ӕгъдӕуттӕм здӕхын райдыдтой, ӕмӕ мӕнӕн дӕр уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Чындзӕхсӕвты дӕр фенын, уыцы ирон хӕдӕттӕ сӕ уӕлӕ вӕййынц, ӕмӕ мын ӕхсызгон у. Не скӕнин ӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы рӕсугъд у, скӕнин ӕй. Фӕзӕгъынц иууылдӕр афтӕ уыцы хӕдӕттӕ кӕнын цӕмӕ райдыдтой, фӕлӕ мӕн зӕрдӕмӕ цӕуы. Ис мӕм ирон хӕдон. О, дӕ чындзыхсӕвмӕ дӕр ӕй фӕдарын алы циндзинадмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уый тыххӕй мӕ ирон тематикӕимӕ баст у, уый тыххӕй дарин. Алы ирон лӕгыл дӕр дзӕбӕх фидау. Уӕдӕ? Ну, ирон символикӕимӕ нӕу, мӕ уымӕй дӕр рӕсугъд, адӕймагыл дӕр рӕсугъд фӕзыны. Ӕрмӕст йӕ хуыз тынг рӕсугъд, стӕй мӕнӕ йе гънӕджытӕ дӕр тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Ныр ма иу хуызтӕ куы уаиккой, ноджы хуыздӕр уаид. Иудар иу хуызӕттӕ сты мӕ. Афтӕ уый у ирон ӕгъдау. Цӕуы, цӕуы, тынг цӕуы. Ирон хӕдон скӕнин мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕнӕн дӕр цӕуы. Глубоко рӕсугъд, он как-то подчеркивает наши традиции как-то в какой-то мере. Страхом, ахӕм изюминка в ней какая-то есть. Кӕй бафарстой, уыдон ӕвӕццӕгӕн ныхӕстӕ дӕр фаг нал кодтой ӕмӕ сӕ уырыссагау дӕр загътой. Нӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг сыл ӕртыхстысты ӕмӕ фаг ныхӕстӕ нӕ ардтой. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йе ркӕсут, бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы, бирӕты фӕнды ирон хӕдон дарын. Чидӕртӕ йӕ фырбуцӕй райсбавӕрды дзаумайӕн дарынц ӕмӕ йӕ чындзӕхсӕвмӕ скӕнынц. Ӕмӕ иуӕй райсбавӕрды дзаума у, ома зынаргъ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Сымах дӕр ӕй афтӕ бамбӕрстат? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Стӕй ма иннӕ лӕппу та загъта, алы ирон адӕймагыл дӕр тынг дзӕбӕх фидауы, зӕгъгӕ. Сымахӕй уӕ уӕлӕ куы скӕнут, уӕд уӕхи ӕндӕрхуызон ӕнкъарын райдайут? Бауырдӕттӕ, бӕгуыдӕр рӕсугъд у, алы адӕймагыл дӕр сфидаудзӕнис. Ерын кӕстӕр фӕсивӕд стод, ер мӕ кӕрӕтты дӕр се ппӕт не мбарынц, йӕ нысан цӕй мидӕг ис, уый. Фӕлӕ бахатыр кӕнут, иу хабар уын зӕгъдзынӕн, мӕрддзыгой ацыдысты Кӕсӕгмӕ. Ӕмӕ ацыдысты хатыр бакӕ, фӕлӕ гом сӕртӕй хӕдӕттӕ дӕр рӕстмӕ нӕ уыдысты, алцыдӕр ӕмӕ цалдӕр автобусӕн сӕ рӕстӕмбис рахизын кодтой, нӕ сӕ бауагътой мардмӕ хӕстӕг, мардмӕ цӕуӕг адӕм. Ӕмӕ хатыр бакӕ, ирон хӕдоныл конд куыд уа, куыд ӕмбӕлы, йӕ сӕрыл худ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы бацӕуа, уӕд ӕй цӕуыннӕ бауагътаиккой? Кувын, кувӕндоны бынмӕ ӕмбарынӕй урс хӕдон скӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр тӕккӕ кӕстӕр фӕсивӕдмӕ нӕ фембары, афтӕмӕй мӕнӕ спортивон хӕлӕфтеттӕ чи сты, уыдонимӕ дӕр бацӕуынц зианы фынгмӕ. Цины фынгмӕ дӕр кӕмдӕрты вӕййынц уым, фӕлӕ уӕддӕр йӕ нысан уый тыххӕй у. Йе сау хӕдон, йе та урс хӕдон. Урс хӕдон уый кувӕндоны бынмӕ цӕугӕ у. Сау хӕдон та уый. Уымӕй уӕлдай ма кӕрдӕгхуыз цъӕх хӕдон дӕр скӕнӕн и, ӕрвылбон табуафси. Кӕнӕ та ӕрвхуыз, нӕ? Кӕнӕ та ӕрвхуыз табуафси уый дӕр. Ӕмӕ иумӕ дыууӕйыл фидауы, тынг дзӕбӕх фидауы. Аслан, дӕумӕ гӕсгӕ адӕмы зондахаст аивта фӕстаг рӕстӕг? Аивта, фӕлӕ мӕм фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуамӕ иууылдӕр цӕуой хистӕрӕй дӕр. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг арӕх фенын, хистӕр дӕр мӕнӕ куыд загъта, зианмӕ хъӕуы сау хӕдон, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй цӕуын циндзинадмӕ урс хӕдон. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр тынг арӕх фенын, зианы дӕр хистӕртӕ рабадынц, цыбырдыс хӕдоны дӕр, урс хӕдоны дӕр. Уӕд нӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕй цыдӕр цӕмӕ домынц ӕмӕ сӕхӕдӕг уыцы. хъуыддаг куы нӕ аразынц, сӕхӕдӕг куы нӕ цӕуынц даргъдысджын хӕдон. Дӕхӕдӕг фӕзминаг куы нӕ уай, уӕд. Разы дӕ уыцы ныхасимӕ? Разы дӕн, Аслан, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тынг растӕй загътай, гайддӕр ма Ирыстоны адӕм хъусынц, хистӕрӕй кӕнгӕ у алцыдӕр. Абоны бон нӕ кӕстӕртӕ цы уавӕрмӕ рхаудтысты, уыдон иууылдӕр сты хистӕрты аххос. Никӕй аххосӕй кӕнын, уыдон аххосӕй нӕ кӕнын. Уый тыххӕй ма уыдон уынынц ӕндӕр паддзахадты модӕ куыд у, алыхуызон дарӕс дарынц. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ стот арӕхдӕр куы дзуриккат телевизорӕй, уӕд та куыд зӕгъон, уӕд хуыздӕр уаид, бацархайут ма ӕмӕ уӕд кӕстӕр фӕсивӕд зондзысты, цы дарӕс хъӕуы ӕгъдауӕй йе йӕм хонӕг ӕрбарвыстой йӕ хӕдзармӕ, йе та хъӕргӕнӕг ӕмӕ йе мбардзӕнис, уый дзӕгъӕлы не рвыстой. Ӕртӕккӕ ӕнцон у. Фӕзынд дӕр нал и Эльбрус, хъӕргӕнӕг дӕр ӕмӕ хонӕг дӕр нал и, фылдӕр телеуынынадӕй фехъусынц зианы хабӕрттӕ ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуынц. Уӕд та куыд? Фыдӕлтӕм уый диссаджы хабар уыдис. Бӕхӕй ӕрхизӕн дӕр ӕмбӕлгӕ кодта, галиуырдӕм-иу ӕрхызти, уӕд уӕззау хабар ӕрбахаста. Уый дӕр хъӕуы кӕрон, уынгӕ кодтой. Уӕртӕ нӕм барӕг ӕрбацӕуы, ӕмӕ-иу ӕрлӕууыди, хъӕумӕ-иу бӕхыл нӕ бацыдис, ӕрхызтис-иу. Рахизырдӕм-иу куы рхызти, уӕд та цины хабар хӕссӕг. Мӕнӕ ехс чи у, ехс, ёй дӕр кӕцы къухыл конд уа, рахисыл ӕви галиуыл, ёбӕ гӕсгӕ дӕр ӕй ӕмбӕрстой. Рахиз къухӕй бахойӕн ӕмбӕлди. Цины хъуыддаджы. Цины хъуыддаджы, фӕлӕ галиу къухы та уый йӕ къухы ис ӕмӕ-иу бацыд ӕмӕ тӕфӕрфӕс ракодта раздӕр. Уый фӕстӕ-иу фехъусын кодта уӕззау хабар. Афтӕ уыди бӕргӕ, дарӕс дӕр ёй тыххӕй у. Алцыдӕр нӕ Хуыцауимӕ баст у. Фӕлӕ нӕ ирон адӕм ӕгӕр бахатыр кӕнут, байрох кодтой ферох ӕй кодтой. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг нӕ загътай, ома уый фылдӕр кӕстӕрты аххос нӕу, фӕлӕ хистӕрты. Хистӕрты бӕгуыдӕр. Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ уыцы уавӕр гыццыл аивӕн нӕй. Фӕсивӕд тырнынц ногдзинӕдтӕ базонынмӕ, тырнынц сӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ культурӕ сног кӕнынмӕ, тырнынц уӕздандӕр уӕвынмӕ ӕмӕ сӕ дадатӕ, уыдоны сӕ фыдӕлты бафӕзмын. Уӕд сымахӕн, хистӕртӕн, ома, афон нӕу мӕ кӕстӕртимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлын, Искуыцӕй нӕ дардӕй, фӕлӕ комкоммӕ семӕ ныхас кӕнын. Алы кӕрты дӕр ис саратӕ, нӕ хӕдзӕрттӕ, афтӕ сӕ кӕй схуыдтой, се ппӕт дӕр сӕ афтӕ схуыдтой. Уым фӕсивӕдимӕ ӕмбӕлын, ныхас кӕнын, дӕхи дӕнцӕгӕй сын исты амонын ӕмӕ вдисын. Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр, ӕмӕ хатырӕй фотер мӕнӕ Йосы хуымӕтӕджы хабар, хистӕр ӕмӕ кувӕг лӕг, ёй куы нӕ ӕвзарынц. Баурӕдтон ӕй ме фӕрсын, хистӕртӕ зӕн кӕс, уымӕ дам уӕртӕ кувгӕ чи кӕны, уый. Ӕмӕ зӕн рухсаг чи фӕзӕгъы, уый та чи у? Уый дӕр, дам, хистӕр. Мӕ хатыр бакӕнут, хисты фынгыл хистӕр бады, куывды фынгыл та кувӕг фӕдзӕхсӕг лӕг бады. Уыдон иртасын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ бирӕтӕ нӕ иртасынц. Гыццыл темӕйӕ ахызтыстӕм. Хатырӕй. Ӕмӕ та ногӕй раздӕхӕм нӕ национ уӕлӕдарӕсмӕ. Ды афтӕ загътай, ома йыл цал цӕппузыры ис, уый дӕр цыдӕр нысан кодта. Уый дӕр нысан кодта, куыннӕ. Цытӕ? Ӕртӕйы кой загътай. Ӕртӕйы кой махмӕ уӕддӕр нӕ рагфыдӕлтӕм баззадысты ахсджиагдӕр нымады нысӕнттӕ. Уыдон ӕртӕ, авд, фараст, уыдон махмӕ тынг кадджын уыдысты. Ерӕй зонут уӕхӕдӕг, авд, уый авдӕнимӕ дӕр баст у. Нымӕц авд авдӕнимӕ баст у. Цӕй тыххӕй уый дӕр ӕй цыбырӕй зӕгъдзынӕн, Ирыстоны адӕмыл стыр рын куы схӕцыди, стыр рын, рын низ, еуӕд цагъды фесты мӕ сӕ 14 мин йеддӕмӕ нал баззадис. Цӕгатӕй, хуссарӕй. Ӕмӕ йод комком фӕзылдысты, хонӕг фервыстой ӕмӕ куывд скодтой. Сымахмӕ гӕсгӕ цӕмӕн? Авдӕнӕн. Ӕмӕ йӕ афтӕ къухӕй къухмӕ лӕвӕрдтой. Мӕ Аслан дзӕбӕхӕй цӕрӕд, уымӕ йӕ радтой, ӕмӕ авд сывӕллоны дзы куыд ауза. Уымӕн мӕ сывӕллон куы райгуыры, уӕд ӕй фӕдзӕхсгӕ фӕкӕнынц. Сыппайыл дӕр ӕй фӕдзӕхсгӕ кӕнынц, авдӕныл дӕр ӕй фӕдзӕхсгӕ кӕнынц, бахатыр кӕнут, мады риуыл дӕр ӕй фӕдзӕхсгӕ кодтой. Бӕгуыдӕр уый цӕгӕй афтӕ уыди. Ӕхсырӕй. Хатыр мын бакӕнӕт нӕ хистӕртӕ, водкӕ нӕ, фӕлӕ ӕхсырӕй. Сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг. Авдӕн, бӕттӕнтӕ фехъуыстат ахӕм бӕрӕгбон. Табуафси, уый та сӕ нымӕцтӕ. Ӕмӕ ӕгънӕджытӕ дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ. Бахатыр кӕ, авд ӕгънӕджы гыццыл сывӕллонӕн йӕ сӕр нырма ӕмӕ йын ӕртӕ ӕгънӕджы фаг кӕны. Ӕмбӕрстой йе вӕццӕгӕнмӕ, йӕ гуыр куыд рӕзтис, афтӕ йын вӕццӕгӕнмӕ хӕдон скӕнын, цӕмӕй ӕнцондӕр уыдаид, уый тыххӕй кодтой афтӕ. Хӕдонӕй ма махмӕ ирон дарӕс куырӕтӕй хонынц. Куырӕт диссаджы хабар у. Уымӕн та йӕ цӕппӕртӕ сты кӕрӕй-кӕронмӕты конд. Куырӕт. Куы ратыдтай, уый та цухъатӕ дӕ бон у ӕрбакӕнын, йе та бахатыр кӕнут. Нымӕт, йе кӕрц та бафс. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къух кӕмӕн куыд амыдта, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕ нӕ рагфыдӕлтӕм куы амыдта, уӕд ӕртӕккӕ дуканитӕй тӕккӕ дзаг куы сты, уыцы хъуымацӕй, уӕд дзы бахуыйӕн та куыннӕ и. Фӕлӕ цы хъуымацӕй бахуыйынц, уый цӕмӕдӕр ӕхсады фӕстӕ ампылы ӕмӕ йӕ дыккаг хатт нал скӕндзынӕ. Йе хуыйджыты кой скодтам ӕмӕ ме мкусджытӕ фембӕлдысты, хӕдӕттӕ чи хуыйы ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс иу ахӕм хуыйӕгимӕ, ӕмӕ ма йӕм байхъусӕм, Кытрауи та цы загъта. Сӕ фылдӕр хай нӕ адӕмӕн заказ кӕнынц ирон дзаума, уымӕн ӕмӕ уый домы сӕ зӕрдӕ, сӕ фыдӕлты дзаума сӕ уӕлӕ скӕнын. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ модӕйы уылӕнтӕм гӕсгӕ райдыдтой ӕлхӕнын ирон дзаума. Мӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕу. Цӕуы уӕддӕр индивидуалон хуыд ӕмӕ уымӕн у афтӕ ахӕм аргъ. Ер фабрикӕйы уагъд куы уыдаид, уӕд уыдаид асламдӕр. Уый тыххӕй ма уым ис стыр объемтӕ. Мах та хуыйӕм иугай ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг цӕуы йӕ рауагъдыл. Хуыйӕг нын ӕй бамбарын кодта, афтӕ зынаргъ цӕмӕн сты, уый, фӕлӕ уӕддӕр мӕн нӕ басаста, мӕн нӕ бауырныдтой уыцы ныхӕстӕ. Сымах та? Мӕн дӕр нӕ уырнынц, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕртӕккӕ куы ма йӕ зӕгъын, хъуымацтӕ бирӕ цӕппӕртӕ табуафсийау. Стӕй чи загъта, ӕмӕ йӕ тынг зынаргъ хъуымацӕй ӕлхӕны хуый, уый кӕмӕн йӕ зӕрдӕ куыд агуры, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ раздӕр цӕмӕй хуыдтой, сисӕны цавӕр хъуымӕцты ма уыди раздӕр? Ӕмӕ сӕ се ппӕт нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕз дӕр сӕ бабуйӕ ма куыд фехъуыстон, афтӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, аслам хӕдон дӕр бахуыйӕн ис. Раст разы стут мемӕ? Куыннӕ ис, куыннӕ. Асламдӕр ӕдӕй куы бахуыйай, уӕд хуыздӕр бады, ӕхсынмӕ дӕр фидардӕр у алы хабар. Мӕнӕ йе хӕдӕттӕ цӕмӕй кӕнынц, уыцы хъуымац райстай, райстай ӕмӕ дзы уымӕй бахуыдтай. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕгдӕр хъуымацӕй куы бахуыйай, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр ӕрвылбоны дзаума уыдзӕн, нӕ? Уӕдӕ? Йе зынаргъдӕр хъуымацӕй куы уа, уӕд та райс бавӕрдӕн, бӕрӕгбӕттӕн, кӕнӕ дӕ искуыдӕм цӕуын куы хъӕуа, уымӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бахатыр кӕ, Жаннӕ, бынтон зынаргъ хъуымацӕй йӕ нӕ хуыйынц, фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, иугай хӕдӕттӕ хуыйынц, партигай нӕ хуыйынц, фӕлӕ иугай, штукгай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уый тыххӕй кӕнынц, зынаргъдӕр ӕндӕр сӕ хъуымац уыйас зынаргъдӕр кӕцӕй Ӕмӕ уыдзӕнис. рдӕбон йӕхӕдӕг дӕр нӕ басасти, ома фылдӕрӕй-фылдӕр адӕмы фӕнды ног хӕдӕттӕ хуыйын. Йе партигай куыд фӕзӕгъынц, цехы куы хиккой, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ машинӕтӕ, уӕд асламдӕр дӕр уаид сӕ хӕдон дӕр хъуымац дӕр уыйас зынаргъ нӕу. Ӕмӕ уӕд та ма гыццыл афтӕ ахъуыды кӕниккам, йе рзӕгъгӕ фӕасламдӕр сты тынг дзӕвгар. Ӕмӕ иу хӕдон ныртӕккӕ цас кӕны цыппар, ӕртӕ, цыппар, фондз мины, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъгӕ, хӕдоны аргъ сси 1000 сомы. Куыд уӕм кӕсы, бирӕтӕ нӕ февналиккой сӕхицӕн хӕдӕттӕ хуыйынмӕ? 5000-ӕй чи балхӕдта, уый фондз хӕдоны Уый йӕхицӕн цалдӕр хӕдоны бахуыйын кӕндзӕн. Ма алы бон алыхуызӕн хӕдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕуид. О, ӕмӕ йӕ йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ дӕр кӕнид, нӕ, стӕй йын цӕмӕй йӕ раива, уый дӕр уа. Уый тыххӕй мӕ фӕнды уӕ зондахаст баивын, ома хуыйджытӕ раст кӕнынц ӕви сын пайдайы куыст у? Фылдӕр сын ӕвӕццӕгӕн пайдайы куыст у. Куыд загътам, афтӕмӕй фылдӕр адӕмӕн, фылдӕр адӕмӕн уыцы хӕдон у райст бавӕр. Уый тыххӕй ма йыл, Жанна, куыд загътай, ӕртӕйӕ 5000-мӕ фиды. Ӕмӕ алкӕй бон нӕу алы бон ахӕм хӕдӕттӕ дарын. Хӕдон иу конд куы скӕнай, дӕ дыккаг бон хсын хъӕуы. Мӕ алы бон куыд, куыд дардзынӕ? Дыууӕ ӕртӕ хӕдон та се ппӕты бон нӕу балхӕнынц ӕмӕ алы бон дӕр алыхуызӕн хӕдӕттӕ. Ӕмӕ та уӕд уыцы фарста ӕрвылбоны дзаума у ӕви мода? Нӕ программӕ цӕмӕй райдыдтам, уый мода. Фӕлӕ нӕхицӕй аразгӕ нӕ, фӕлӕ иннӕтӕй. Жанна хатырӕй фот модӕйы модӕ мӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы ныхас уӕвгӕ дӕр. Ермана куыд загъта, Аслан уымӕ гӕсгӕ фондз хӕдоны кӕд балхӕнӕн ис, уӕд сын ӕхсынӕн дӕр уавӕртӕ ис, скӕнынмӕ дӕр уавӕртӕ, цы хъуыддаджы дӕ хъӕуы, дӕ хъӕуы уым дӕр. Мингай сомтӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мах уавӕрты ӕртӕккӕ хъуымац бирӕ у, ӕмӕ уый дӕр цыма зынаргъ у, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕрбахатыр кӕ, мӕ карӕн адӕймаг йӕ пенсийы чи бады, ахӕм, ӕмӕ йӕ пенси кӕд ӕхсӕз-аст минеттӕмӕ нӕу, уӕд та, уӕд та куыд кӕна? Хӕдонӕй ивын нӕ хъӕуы. Цӕй лӕвар дӕр нын сӕ куыд дӕтты, уыдонӕн дӕр сӕ куыст у, уыдон дӕр дзы тухийыл кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зын куыст дзы ис, ӕмӕ бынтон лӕвар дӕр нын сӕ куыд дӕттой. Фӕлӕ. Аргъ ссарын хъӕуы кӕмдӕр 5000 дӕр зынаргъ у, 1000 сомы дӕр бынтон аслам у. Иу-дыууӕ мины куы уаид, уӕд тынг хорз уаид мӕ ӕлхӕниккой иууылдӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, Эльбрус афтӕ зӕгъы, ӕмӕ иу мин дӕр зынаргъ у. 1000 сомы нӕу зынаргъ, мины мӕрдӕг дӕр нӕу зынаргъ. Уӕд мин загъта, 6000 чи исы, уый минӕн минӕй хӕдон куы балхӕна, уӕд ма мын Жанна бахатыр кӕ, кӕцыфӕнды дуканимӕ дӕр куы бацӕуайд, футболкӕ дӕр 1000 сомӕй асламдӕр нӕй. Кӕнӕм, мах нӕ национ. Уымӕн нӕ национ, йодон дӕр ыл сӕ сӕрыл нӕ хӕцын. Ӕз та бафси 500 рублей дӕр уӕй кӕнӕнт. Ӕз дзы уӕд фылдӕр балхӕндзӕн. Фӕлӕ уыдоныл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы. Уыдон дӕр ыл тухи кӕнынц. Мах нӕ ныхас цӕмӕ расайдтам, ома, кӕд национ у, уӕд уыцы фӕзындӕй чидӕртӕ сӕхицӕн пайда цӕмӕ кӕнынц? Кӕд ӕй хуыйыс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр дӕхи ироныл нымайыс, нӕ? Ды дӕр национ хъуыдыты сӕрыл хӕцыс. Ӕмӕ уӕд гыццыл фӕкъаддӕр кӕй аргъ. Жанна, хатырӕй фот мӕн ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг зонут, цотын ис, уӕ кӕстӕрты хурӕй бафсӕдут. Сывӕллонӕн ма бацу мӕ ма дарӕс балх. Ӕз арӕх вӕййын мӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ ӕмӕ хатырӕй фот тынг зынаргъ кӕнынц. Ӕмӕ йӕ схатон куы скӕна, уӕд цы кӕны? Асламдӕрӕй скӕ, фылдӕр дзы скӕн, ӕмӕ хатыр бакӕ. Тынг цымыдисаг ныхас нын рауад, фӕлӕ та рекламӕ не нхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Сымах кӕсут программӕ «Хистӕр кӕстӕрмӕ» ӕмӕ программӕйы райдиан куыд загътон, афтӕмӕй уӕ бон у хъӕлӕс кӕнын. Абоны темӕ у ирон хӕдон ӕмӕ национ уӕлӕдарӕс ӕрвылбоны дзаумӕттӕ сты ӕви модӕйы фӕзынд. Кӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрвылбоны дзаумӕттӕ сты, уӕд цыбыр номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ арвитут хъусынгӕнинаг Ир-иу. Кӕд уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс модӕйы фӕзындтӕ сты, уӕд та цыбыр номыр фӕндзай фондз ӕртын ӕртӕмӕ арвитут хъусынгӕнинаг Ир-дыууӕ. Нӕ студийы уазджытӕ сты Фӕрниаты Эльбрус ӕмӕ Фардзинты Аслан. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр райдыдтам хӕдӕтты кой кӕнын. Хӕдӕтты ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс зынаргъ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ бирӕты бон дарын нӕу, нӕ? Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам нӕ бабуты, нӕ фыдӕлты, ӕмӕ ӕрцыдыстӕм цавӕр хъуыдымӕ, Эльбрус? Цавӕр хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, уый мӕн ӕртӕккӕ дӕр ма хъуыды кӕнын уыцы хабарыл. Хуыйӕг адӕймаг сӕ цӕрӕнбон бирӕ сӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарӕд, фӕлӕ уыцы хъуымацӕн кӕд балхӕнӕн и бахатыр кӕ метргай, нӕ? Уӕд ын кӕд балхӕнӕн и ме хонынц афтӕ 500 рублей, зӕгъгӕ, мӕн йӕ уырыссагау зӕгъон. Иу сомӕй йӕ балхӕнӕн ис. Уӕддӕр ӕртӕ метры балхӕдта, ӕртӕ метрӕй дыууӕ хӕдоны бахуыйӕн ис. Мысауӕй кӕм мин мӕрдджытӕй. Минмӕрдӕг дӕ хъуымац слӕууыдис мӕ дыууӕ хӕдон минмӕрдджытӕ ауӕй кӕ, Аслан ма йӕ хъуыдиат зӕгъӕд, афтӕ цӕмӕ зӕгъы 2 мины. 2 мины мӕнмӕ зынаргъ кӕсы. Аслан, бӕргӕ хорз уаид иу хатт ма зӕгъын, ӕниу мӕн сӕ лӕвар куы дӕттиккой, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты чи цы ирон адӕм цӕрынц, уыдон дӕр сӕ дариккой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдоны куыст дӕр куыддӕр хъӕуы аккаг кӕнын, уыдон дӕр ыл бакусынц, уыдон дӕр ыл тухи кӕнынц. Ӕмӕ уыдоны тухиндзинӕдтӕ дӕр куыддӕр тухитӕ Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ алчи йӕ фыдӕбонӕн аргъ кӕны. Аргъ кӕны алчи дӕр. Ӕмӕ йын йӕхӕдӕг аргъ аргъгӕнӕг цӕмӕн у? Ага, уӕдӕ. Ды дӕ куыстӕн аргъ кӕныс? Сӕвӕрдта йыл аргъ? Уыцы хабар мын никуы уыд, ергӕды ныхас нӕ зӕгъдзынӕн. Ды цы куыст кӕныс, уымӕн ды дӕхӕдӕг ӕвӕрыс аргъ? Мӕхӕдӕг ыл ӕвӕрын аргъ. Ага, уӕдӕ уымӕн сӕ фарс хӕцыс? Мӕ йӕ бамбарын кӕндзынӕн. Ӕз цы куыст кӕнын, уыцы куыст ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕнынц бирӕ адӕм. Ӕмӕ мӕн аргъ кӕй нӕ фӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, уымӕн фӕзӕн табафси, уӕлӕ дын ӕндӕр ран бацымӕ дӕ, кӕд уый аргъ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд табафси уымӕй балхӕ, уымӕй сараз. Ныртӕккӕ дарддӕр ӕргътыл куы дзурдзыстӕм, уӕд уымӕ гӕсгӕ монополитӕм ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕм дӕр ахӕццӕ уыдзыстӕм, гыццылӕй фӕивӕм, нӕ? Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй хӕдӕттыл ӕмӕ национ уӕлӕдарӕсыл вӕййынц алыхуызон нывӕфтыдтӕ. Ды загътай, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, ды загътай, ӕз уыцы кары дӕн, мӕ тынг ахсджиагдӕр мын не сты, мӕ тынгдӕр нӕ хъӕуынц. Ӕрӕджы та ӕз ӕвдисӕн уыдтӕн иу хабарӕн. Радзурдзынӕн уын ӕй, стӕй дарддӕр уӕ хъуыдытӕ зӕгъдзыстут. Иу чызгыл, иу чызг йӕхицӕн бахуыйын кодта къаба ӕмӕ йыл скодта разӕй орнамент, нывӕфтыдтӕ. И фӕстӕ интернеты уӕвгӕ уый парахат у, кӕсы нывӕфтыдтӕм, кӕсы, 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 ӕмӕ йӕ риуыл цы ныв уыди, уый уым. Ӕмӕ дзы фыст, Дӕргъӕвсы цы цырт уыди, ууыл ныв. Ома, чидӕр цыртӕй сныв кодта уыцы нывӕфтыд ӕмӕ йӕ бахуыдта кӕйдӕр къабайыл. Йер бафӕрсын аипп ма уӕд, фӕлӕ исчи бӕрӕг кӕны хуыйджытӕ ӕмӕ ательеты кусджытӕ дзаумӕттыл цы нывӕфтыдтӕ кӕнынц, уыдон? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Наа. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр наа. Наа. Хатырӕй фод, фӕлӕ 1960 азы Андиатӕ Йодон рауагътой уыцы чиныг йоды заманы уагъд у, ӕмӕ нывӕфтыд куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йом фыст ӕрцыдис. Хӕсгӕ дӕр ӕй мемӕ ӕрбакодтон, ныртӕккӕ мӕ уӕнӕй равдисдзынӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ йом диссаджы хабӕрттӕ ис. Мӕ бӕгуыдӕр, раст ӕй зӕгъыс, цыртдзӕвӕнӕй дӕр уыцы нывтӕ, цыртдзӕвӕн нывтӕ дӕр уым сты. Фӕлӕ уӕлӕдарӕсы нывтӕ уыдон ӕндӕрхуызон сты. Бынтон ӕндӕрхуызон. Бынтон ӕндӕрхуызон. Цыртдзӕвӕнӕй сӕ нӕ исынц. Ӕмӕ уыдонмӕ ӕркӕсӕт, гӕрӕм ма амалӕй фенӕт ӕй уыцы чиныг. Диссаджы чиныг у. Советон Цӕдисы рӕстӕджы уагъд у уый. Цавӕр хатдзӕгмӕ рцыдыстӕм? Алчи йӕхӕдӕг, куыд ӕй фӕнды, афтӕ кусы, йӕ куыстӕн цы аргъӕй фӕнды, уый ӕвӕры, фӕлӕ куыд кӕны ӕмӕ цы кусы, уымӕ та цӕстдард нӕй. Ӕмӕ йӕм цӕуынӕй уый та, мӕнмӕ гӕсгӕ, чи лхӕны, уыцы уӕлӕдарӕс, уый дӕр ын ницы мбары, цы лхӕны, уый. Мӕ та цӕмӕ рхӕццӕ стӕм, уый у модӕ. Уӕддӕр та модӕ. Ома уый кӕстӕр кары, кӕстӕрты цӕстӕнгас у. Дӕумӕ та куыд хистӕрмӕ ахӕм фарст. Ды уӕддӕр ӕхсӕнадон организацийы онг арӕх ӕмбӕлут иннӕ организацитимӕ, уӕлдӕр разамонджытимӕ, бӕрнон ведомствотимӕ, бӕрнон кусджытимӕ. Ёцы фарстайыл искуыдӕй ӕрдзурӕн ис, хо аргъыл нал дзурӕм ныртӕккӕ, нырма уал нал дзурӕм. Фӕлӕ цӕмӕй адӕймаджы уӕлӕдарӕсыл, зӕгъӕм, цырты нывтӕ уӕддӕр ма кӕной. Нӕ фӕтчы. Исчи йӕ цӕст дары, цӕмӕй исты цӕстдарӕн орган уа, кӕнӕ исты ӕхсӕнадон организаци, ёмӕ йӕ цӕст чи дары. Уӕвгӕ, ательетӕ дӕр сбирӕ сты, нӕ? Хуыйджытӕ дӕр бирӕ кӕнынц, фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕмӕ чи цы ныв кӕны, хӕдзары дӕр хуыйынц. Уый дӕр бӕрӕг нӕу. Стӕй ма айразмӕ дӕр куы ныхас кодтам, уӕд сусӕггаг дӕр нӕу. Чызджы уӕлӕдарӕсыл, гыццыл чызджы уӕлӕдарӕсыл иу нывӕфтыд вӕййы. Бӕгуыдӕр. Чындздзон чызг куы вӕййы, уӕд ыл ӕндӕр нывӕфтыд, сылгоймагыл ӕндӕр. Сылгоймагыл ӕндӕр. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр сӕ кармӕ гӕсгӕ афтӕ. Кармӕ гӕсгӕ алцыдӕр цӕуы. Йе ргом фӕрсын, уый раст куыд у, уый радзырдтон. Уӕлӕдарӕсыл та алыхуызон орнамент уынут сӕ кармӕ гӕсгӕ, сӕ сылгоймаг нӕлгоймаджы миниуджытӕм гӕсгӕ, ӕви уыцы иухуызон нывӕфтыдтӕ сты? Уыцы иухуызон. Уыцы иухуызон. Ды та цы зӕгъдзынӕ? Мӕнӕ уынын сӕ, ома уыцы иухуызон сты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хъуамӕ афтӕ ма уой. Сылгоймаг мӕ нӕлгоймаг иртасгӕ кӕной уыцы нывӕфтыдӕй. Бӕгуыдӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ уый куыд аивӕн ис? Кӕстӕрты хсӕн парахат кӕнын хъӕуы уыцы информаци, ома орнаментмӕ-иу уӕхӕдӕг рагацау ӕркӕсут, базонгӕ ут. Сылханы сомӕй-иу ӕркӕс, стодӕй чи уӕй кӕны, уый дӕр кӕцӕй базондзынӕ базары мидӕг. Фӕлӕ иумӕ бӕгуыдӕр куы ркӕсиккой, нӕ йӕ зӕгъон, йӕ махмӕ министерствотӕ ис ахӕмтӕ мӕм куыд ӕркӕсой, куыд ӕмбӕлы мӕ йӕ рхатырӕй фод, фӕлӕ ӕртӕккӕ мын цы хъуыдыйад загътай, мӕнӕ цыртдзӕвӕнӕй систой мӕ уый уым разынди, зӕгъгӕ. Уый ӕхсызгон кӕмӕн уыдзӕнис? Бӕгуыдӕр се ппӕтӕн алы адӕймагӕн дӕр уый хъуыды Ӕмӕ йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы интернеты куы нӕ федтай, куы нӕ федтай, уӕд та зонгӕ дӕр нӕ бакодтай. Афтӕмӕй та йӕ уӕлӕ цы нысаниуӕг Ӕмӕ бирӕ кӕстӕр фӕсивӕд ӕртӕккӕ бирӕ хистӕртӕ афтӕ нӕ амонынц, уый фӕччиаг у, уый та нӕ фӕччиаг у, зӕгъгӕ. Мӕ уый хъыгагӕн, цӕмӕдӕр афтӕ нӕ йӕ зонын, цӕмӕн афтӕ у, фӕлӕ кӕстӕр фӕсивӕд цардмӕ цӕрынц, ӕмӕ сӕм фӕкӕс, сӕ цуры балӕу, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сын бацамон. Уый кӕмӕй зӕгъыс? Хистӕртӕй. Ӕз кӕстӕрты кой нӕ кӕнын, нӕ сӕ аххосджын кӕнын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн ма ис ӕууӕнкджын стӕм, нӕ? Хуыйы, уӕд ӕй зоны, уӕд ахуыр кодта ууыл. Уӕд цыдӕр, кӕд дӕсныйад райста, уӕд цыдӕр къӕпхӕнгай ахуыр кодта ӕмӕ йӕ зоны. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй алы хатт нӕ вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ чи сӕ хуыйы, уыдонӕн сӕ хъӕуы ӕппӕт фыццаджыдӕр бацамонын. Зонӕм ӕй иууылдӕр, фылдӕр нӕ заказ кӕй хуыйны, уыцы уыдон сты уыцы хӕдӕттӕ. Алы ран не сты, бирӕ дуканитӕ не сты, чи сӕ хуыйынц, уӕддӕр адӕм зонынц, кӕмыты сӕ хуыйынц, цы рӕтты сӕ хуыйынц, уыйас не сты. Ӕмӕ сӕ чи сӕ хуыйы, уыдон куы базониккой, фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг цы хуыйынц ӕмӕ кӕмӕн хуыйгӕ сты ӕмӕ куыд хуыйгӕ сты, уӕд ӕз куыд ӕлхӕнӕг, афтӕ дӕм куы рбацӕуон, уӕд мын ды, ды та куыд хуыйӕг зӕгъ, ды дӕ ӕрыгон лӕппу ӕмӕ дӕуӕн ӕмбӕлы мӕнӕ ахӕм, ды дӕ зӕронд лӕг, дӕуӕн та ӕмбӕлы ахӕм. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕнцондӕр уаид. Ӕртӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ мын фехъусын кодтой хъӕлӕс кӕныны рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ ӕмӕ мӕм разӕгъгӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕн ӕнхъӕл уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Модӕйыл ирон хӕдон нымайынц хъӕлӕсгӕнджыты 75%, ӕрвылбоны уӕлӕдарӕсыл та 35. Кӕстӕртӕ размӕ фӕцӕуынц. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома чи хуыйы, уыдон цы хъуамӕ бӕрӕг кӕной. Ӕмӕ ӕвдисӕндар куы райса, куы йын радтой хуыйӕджы ном, сахуыр кодта. Кӕмдӕр ахуыр кодта, радтой йын диплом. Уӕд ӕй уым нӕ ахуыр кодтой? Кодтой. Ахуыр ӕй кодтаиккой ӕнӕмӕнг, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бирӕ хуыйджытӕ чи сты, уыдонӕй чи ахуыр кодта Мӕскуыйы, чи ахуыр кодта фӕсарӕнты, фӕлӕ ирон дӕн, ирон хуыйӕг дӕн ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ирон уӕлӕдарӕс хуыйон. Ӕмӕ ма мын Жаннӕ зӕгъ, кӕцы Мӕскуыйы дӕ чи сахуыр кӕндзӕн ирон уӕлӕдарӕс хуыйынмӕ? Кӕд дӕхимӕ исыс хӕс ирон хӕдон хуыйынмӕ, уӕд уал ын раздӕр йӕ миниуджытӕ ӕмӕ йӕ нысаниуджытӕ Фӕлӕ куыд зӕрдӕбон куыд загътай, уый бизнес у. Бизнес. Бизнес. Ды та цы зӕгъдзынӕ нӕ хистӕр? Цы зӕгъдзынӕн, кӕстӕртӕн рухс фӕндӕгтӕ кӕддӕриддӕр уӕд, бӕгуыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ разӕнгард кӕй кӕнынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг йӕ домӕнтӕ кӕны, мӕ моды дӕр хъуамӕ уа, фӕлӕ нысан хӕдонӕн йӕ нысан уӕддӕр. Ӕмӕ мӕхӕдӕг кӕмӕ уыдтӕн, уыдонӕн бамбарын кодтон, ома ацы хъуымац чи у, уый ӕгӕр бӕзджын хъуымац у, ӕмӕ сӕрдыгон адӕймаг хид кӕндзӕнис уым. Мӕ зӕгъын, гӕнӕн ис, мӕхӕдӕг ӕрбахӕссон, зӕгъгӕ, мӕ дам, нӕй, мӕнӕ мах хъуымацӕй. Мӕнӕ цалдӕр хуызы сты мӕ сӕ равзары. Мӕн та фӕндыди ӕндӕр хъуымацӕй скӕнын, тӕнӕгдӕр куыд уа, ӕрбахатыр кӕнут. Гыццыл тӕнӕгдӕр уӕд, уӕддӕр ӕлвӕст хъуамӕ ма уа, гыццыл тӕнӕгдӕр мӕ даргъдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ дзы адӕймаг... Дыууӕйы дӕр фӕрсын, уыцы хуыйджыты куыд схонӕн ис? Национ идея чи ххӕст кӕны, ӕви йӕхи пайдайӕн чи кусы, уый? Ӕвӕццӕгӕн ма модӕ чи кӕны, уый мӕн Асланӕй раст загъта. Фӕлӕ... Ӕвӕццӕгӕн ма сӕхимӕ гӕсгӕ та фылдӕр национ идея, нӕ? Уӕвгӕ уыдонӕй рацыди, нӕ фыццаг хӕдон чидӕр бахуыдта, скодта йыл рӕсугъд нывӕфтыдтӕ, ӕмӕ афтӕмӕй апарахат. Хатыр бакӕнут, фыццагӕй чидӕр скодта, ма зӕгъут. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ рагфыдӕлтӕ ӕрхъуыды кодтой уыцы хабар. О, нӕ рагфыдӕлтӕ скодтой уыцы хорздзинад. Мӕ нысан дӕр уыдис, нысан уыди фӕччиаг нысан. Ома сывӕллонӕн, ӕрдӕбон дӕр ма куы загътон, сывӕллон райгуырди чызга лӕппуа уӕлдай нӕу. Гыццыл хӕдоны, хӕдоны цыдис, раст мӕ бамбарут. Уӕдӕ цы раздӕр цы уыди? Стодиуыл скодтой ӕртӕдзыдӕй уӕлӕдарӕс, йе нӕлгоймаджы дарӕс, йе та чызгы дарӕс. Къаба, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ мӕ раст бамбарут, йӕ нысан ын ӕртӕккӕ хӕдӕттӕ дарынц нӕлгоймӕгтӕ, ӕмбарын ӕй, сылгоймагӕн уыйбӕрц нӕ фӕччиаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕлгоймаджы хӕдон хъуамӕ куыд цӕуай. Сылгоймаджы дарӕс йеддӕр уыдис. Рӕсугъд нӕ уыдис ӕви ӕвидауц уыдис? Куыннӕ ма, тынг дзӕбӕх уыдис. Мӕ сылгоймагӕн йӕ рӕсугъддзинад йӕ дарӕсӕй зыны. Скъуыд хӕлӕфтӕй нӕ а. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц Асланы карӕн лӕппу, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуын нӕ фӕцӕудзӕнис, тот иннӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ гыццыл Уӕддӕр нӕ программӕйӕн хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм, Аслан, уӕд ды кӕстӕр кары минӕвар. Модӕ у ӕви ӕрвылбоны уӕлӕдарӕс? Нӕ национ уӕлӕдарӕс. Ӕнӕмӕнг модӕ у, Жаннӕ, уый тыххӕй ма мӕнӕ Эльбрус куыд загъта, ӕрдӕбон ӕртӕазыдзыдӕй уӕлӕдарӕс. Ныртӕккӕ та ма кӕсут интернеты дӕр больницӕйы сывӕллон куы райгуыры, уӕд ӕй уже роддомӕй рахӕссынц. Ӕвгъӕддонӕй. Ӕвгъӕддонӕй хатыр мын фӕуӕд. Рахӕссынц уже Цухъаты лӕппуйы, чызджытӕ разгӕмтты. Уый, уый бынтон диссаг. Не мбӕлы уый дӕр. Уый та бынтон нӕфӕтчиаг хабӕрттӕ. Бынтон нӕфӕтчиаг хабӕрттӕ сты уый. Сывӕллон уӕвгӕ фер хъуамӕ цухъхъаты куыд скӕнай. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ йын йӕ мады ӕфсымӕртӕ куы рбахӕссой кӕхц, йодӕй фӕкӕнынц. Ӕмӕ уыцы сывӕллон хъуамӕ фыццаджыдӕр бинонты хсӕн уымӕн скӕной йӕ номыл афӕдзы гуыл, уый фӕстӕ дыккаг азы куы бахизы, Дыккаг азы. Йод та номывӕрӕнтӕ ӕрцӕуынц. Ӕмӕ йод февӕрынц ном. Номвӕрд нӕ цӕуы афӕдзмӕты. Мадӕй йӕхи номӕй хоны, мадӕй йӕхи взагыл ахуыр кӕны, мадӕй йӕхи миниуджытыл ахуыр кӕны. Ӕмӕ дыккаг аз куы бахизы, геодыл сӕвӕрынц ном дӕр, кӕхцдӕрӕн ӕрбахӕссынц, цухъатӕ бакӕ, лӕппуйы куывд скӕнынц ӕмӕ табуафси уый. Табуафси скӕн алцыдӕр. Цас бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтам. Тынг бирӕ. Уӕдӕ нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Эльбрус, ӕмӕ дӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, кӕд ӕмӕ хистӕры, хистӕры номӕй ды бадыс абон не студийы. Ацы мӕй Джеоргуыбайы мӕй у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрды ис цавӕрдӕр рӕсугъд ныхӕстӕ зӕгъын. Бузныг дын, Жанна, ацы мӕй иутӕ хонынц Джоргуыбайы мӕй, фӕлӕ махмӕ та ирон адӕм мӕ хонынц Уастырджийы мӕй къуыритӕ. Йемӕ дуне сфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцау ирон адӕммӕ рырвыста йӕ минӕвар. Уастырджи йӕ хонӕм. Йӕ хуымӕтӕг дзырдӕй йӕм куы дзурай, уӕд та хур, хур у уӕртӕ нӕ сӕрмӕ. Ӕмӕ дын фӕндӕгтӕ амоны. Ӕмӕ куывды мидӕг дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, бӕрзӕндтыл бадӕг мӕ дардмӕ рухс фӕндӕгтӕ амонӕг сыгъзӕрин Уастырджи, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг. Ацы рухс дунемӕ чи райгуырдис, уый уазӕгӕй рацӕуы ацы рухс дунемӕ. Ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕу. Цасфӕнды куы фӕцӕрай, уӕддӕр ын ӕнӕмӕлгӕ нӕй, Аслан. Ӕмӕ уыцы хабарӕй фӕзӕгъынц афтӕ, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг. Хертӕккӕ скодта ацы мӕй чындзӕхсӕвты мӕй. Нӕлгоймаг фӕдзӕхсӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвты мӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ хой зӕгъӕн имӕ нӕ кӕстӕртӕ фылдӕр чындзӕхсӕвтӕ куы кӕниккой. Мӕ сын цот куы гуыритой тынг. Мӕ сӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд зӕгъын зӕрдиагӕй. Бӕргӕ, дӕ алы ныхасимӕ дӕр разы дӕн. Нӕ программӕйы темӕ абон уыди ирон хӕдон ӕмӕ национ хуызы конд уӕлӕдарӕс, ӕрвылбоны дарӕс у ӕви модӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ нӕ аивтой. Модӕйыл ӕй нымайынц хъӕлӕсгӕнджыты 75%, ӕрвылбоны уӕлӕдарӕсыл та 35%. Кӕд нӕ абоны программӕйы исчи йӕхицӕн исты зонд рахаста, уӕд мын ӕхсызгон у. Сымахӕн та зӕгъын бузныг, Эльбрус ӕмӕ Аслан, уӕ хъуыдытӕ кӕй нӕ басусӕг кодтат ӕмӕ нын сӕ ӕргомӕй кӕй радзырдтат. Эльбрус куыд загъта, афтӕмӕй алчидӕр ацы дунейы у уазӕг. Ӕмӕ ёцы рухс дунейы, ацы рухс дунейы куыд цӕудзыстӕм, модӕйы фӕзындимӕ ӕви ӕцӕгӕйдӕр национ уӕлӕдарӕсы ӕмӕ ирон миниуджытыл хӕстӕй, уый та нӕ алкӕмӕй дӕр аразгӕ у. Стӕуал уын зӕгъын, хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.